Pazite, nije samo praštanje ako vam neko nešto uradi i vi da mu oprostite. Ne. Praštanje je i kad neko nešto radi ne vama, nego bilo šta, a vama se to ne sviđa. I vi počnete da kreirate lošu sliku o tom bratu ili sestri. Tada treba da oprostiš to što zamjeraš, da pređeš preko toga. Jer ako ne budeš to radio, gomilat će se u tebi nečista savjest, ti nećeš znaš šta je. To je zato što griješiš ili Bogu, ili ljudima, ili i Bogu i ljudima. Ali vidite, lako je da to ne radimo. Braći i sestre, vrlo lako. Ljudima ne ulazi u vazdušni prostor ni na koji način. Ako oni uđu u tvoj, probaj na Božji neki način da izađeš iz toga. Bogu nemoj griješiti tako što si otvoren, što god ti reče ispravi. Znaćeš, u savjesti će ti doći šta nije u redu. Vrlo lak život. Znači, kad je u pitanju ovo da ne griješimo ljudima, znači ne raditi ništa protiv njih, bilo šta, ni mišlju, ni riječima, ni djelom. Ako hoćemo, naravno, to nam je moguće. Također, braći i sestre, treba učiniti sve što je do nas, da se raščiste odnosi, da se razjasne stvari, možda da se narušeni odnosi poprave. Znači, sve što je do nas treba da uradimo, jer kad su u pitanju ljudi ili odnosi sa ljudima, uvijek postoji druga strana koja možda to ne želi. Ali vi morate da uradite što je do vas. Jer vidite, možda ste nešto uprskali, ili barem jedan dio ste vi uprskali, ne samo druga strana. Vi morate u ime Isusa Hrista da to ispravite. Za njegovu čast i za Božju čast, vaš udio mora da bude ispravljen. Znači, ponizi se. Pođi kod te osobe koja će vjerojatno da te ismije ili možda da te izvrijeđa ako mu se izvineš. Pođi ti u ime Isusa Hrista mu se izvini. Da tvoj dio uradi, nek on radi šta hoće. To je svjedočanstvo toj osobi, ako ne odmah, u nekom budućem periodu. Ali važnije od tog svjedočanstva toj osobi jeste da je to odbrana Božje časti. Znači, u ime Isusa Hrista ti si odlučio da to uradiš. Tako se brani Božje ime, Isusovo ime. Tako se čisti savjest. Možda u velikom broju slučaja ako vi preduzmete nešto prema drugim osobama da im se izvinete ili da ispravite, možda će oni to i prihvatiti. Na slavu Bogu tada će biti još bolje. Ali ja kažem, ova teža varijanta, ako znate da oni to neće, ali vi uradite što je do vas. Ispravite narušene odnose, braći i sestre. Nemojte da se stiskate, druga strana je problem. Nije uvijek tako. Ja sam imao sa jednom bliskom osobom, meni u srodstvu, znači, nije u pitanju ni brat ni sestra. Ja sam uvijek mislio sam ja u pravu u tom odnosu. Vjerujte mi. I matematički sam izračunavao da sam ja u pravu. I kad me Bog doveo u jednu situaciju da moje ja malo splasne, tada je on mogao da mi priča, Gospod. I Gospod mi je rekao, viš, nisi ti u pravu. Da nije to tako kako si ti računao. Znaš kakvo je to oslobođenje bilo za mene? Ja sam kontaktirao tu osobu i rekao sam, vidi, ja sam bio problem, iako sam mislio da nije tako. Ta osoba je odgovorila ljubavno i veličanstveno. Ja i ta osoba sad smo u ovakvim odnosima, mi bi rekli u vrlo dobrim. Ali onaj Zdravko, ono njegovo ja, nije bio spreman ne samo da preduzme taj postupak, nego njegova matematika je govorila da je Zdravko u pravu. I kada je Gospod doveo me do tačke da malo moje ja se spusti, da dođem u neku situaciju, Gospode pomagaj, tada je on mogao da mi govori. Ja sam naravno uradio što je trebalo. Braći i sestre, znate kakav je to blagoslov. Naravno, ja sam imao druga iskustva, izvinjavao sam se ljudima, tražio oproštenje. Većina njih je to prihvatala, ima neki koji nisu prihvatali i naprotiv. Oni misle da vi tu nešto izigravate. Ali ja sam to uradio ne zbog njih primarno, nego za Božju čast. Bog zna mene. Znači, nebo gleda. Postoji sud, braći i sestre, ili porota, što bi rekli, koja posmatra to. Ja to u ime Isusa Hrista radim, ne zato što bi ja to uradio, stari ja to ne bi uradio. To je čista savjest. To je u početku, sredite te odnose, sredite sve što ima, ispravite ako ima neka kriva drina i živite taj život. Zato ja mogu da živim život slobode, zato što je sve u redu, brate ili sestru. Čak i ako druga osoba, jer smo rekli ne treba griješiti ljudima, ali ako oni griješe vama, ćuti, pusti ga, bolje da on tebi griješi nego ti njemu, zato što on će imati nečistu savjest, ti nećeš imati nečistu savjest. Ti možeš biti ražalošćen, možeš ti biti krivo ili možeš biti u iskušenju da se ne ljutiš, ali savjest ti je čista. Zato nek oni griješe nama, ali ne mi njima nikako. To je, braći i sestre, ne griješiti Bogu i ljudima. Vrlo jednostavno ako hoćemo. I ovo je hrišćanstvo.